Tripura Student Federation Town and College Committee have recently put forward a significant demand, the immediate inclusion of the Kokborok subject in the syllabus for the STGT examination. The demand was raised under the leadership of Town Committee President Manish Debbarma and others. Long live TSF, long live, long live, long live. TSF ni hor chwlai, Tripura hao chwngsanai. TSF ni hor chwlai, Tripura hao In his statement, TSF Town Committee President Manish Debbarma emphasized that it is extremely important to include the Kokborok language in the teacher recruitment examination, considering its significance. Chwng tini TSF Agartala Town Committee, chini Central ni President borom gwnang Samrat Debbarma, chini Central ni General Secretary borom gwnang Hamalu Jamatia, bongni instruction bai chwng tini STGT ni bagwi TRBT ni chairman ma malai phaikha. Chini malaimani naharmung omono chwng saimano TRBT teacher recruitment khaimani kaisa body. A jagao STGT, STPGT kwbangma OAT borok teacher recruit khlaio. Phiyaba kha thwimani kok, sorkari basa hisabe Kokborok swikriti manphano o STGT o Kokborok basano sijokjakya kho. Amswk bosor sorkar chalwi tongkha, o kwbangma sorkar phaikha thangkha. Omono bagwi chwng tini chairman malaikha, chairman kahamno discuss khailaikha. Chairman chwngno omono sakha, syllabus, TRBT syllabus swnamo, phiyaba government phasingtwi borok abo approve mano. Government approve riyakhe borok syllabus o chitoknani bongni yago phano rights kwrwi. Hwnkhe o jaga chwng clear wngkha je government tabukso joratwi Kokborok basano thikno sorkari hisabe swikriti rikha, phiyaba teacher recruit khlaithani, tini teacher jodi nijini mani kok Kokborok bai kaham kwrwng khe poriwi kaham kwrwng khe exam pass khaiwi maya hwnkha khe borok school college o thangwi borok student no bahai khe phwrwngnai, omo belai kaisa question mark. Tamni hwnkhe teacher bo nije swkang well trained wngna nango, erpore chwng student no phwrwngna nango. Tabuk clearly NEP, National Education Policy o bo clearly sai rikha, nijini mani kok porinani a jaga kebo nono kasui manglak, abo nini rights, nini odhikar. So, a jaga o chwng TRBT ni chairman no kaham khe chini khani kok chwng bono khulugwi sakha. Bo sakha this year o government phasingtwi belai taratari no oko recruitment khainani process choli thangkha, syllabus publish wngwi thangkha, bongni almost process pai thangkha. Borok this year o bongni phasingtwi borok chwngno maliya hinwi sai rikha, phiyaba chwng bongno sakha, this year o maliya chwng manwi nakha. Jodi government jodi naikha hwnkhe this year o government tei kisa delay khlaiwi Kokborokno chitogwi mano, omo government ni yago. Chwng sakha next year o jate Kokborokno TRBT ni under o STGT hok, STPGT hok, joto jagano Kokborokno jate sitokna wngthun. Chwng omono tini TSF ni phasingtwi chwng demand khaikha. Tei bo chwngno assure khaikha. Chwng tini je bono memorandum submit khlaimani, o memorandum bo department no rohornai, government no bo letter swinai, government tamo reply ri, omo nasingnani bagwi bo chwngno koikha. Dr. Pratyush Ranjan Dev, the TRBT chairman, addressed the media on this matter. আমাদের কাছে আজকে ডেপুটেশনে এসেছিল ওরা, টিএসএফ। তো ওরা একটা চিঠি আমাদেরকে দিয়েছে, দাবি জানিয়েছে যে ককবরক ভাষাকে আমাদের এসটিজিটি পরীক্ষাতে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। আমাদের যে এসটিজিটির সোশ্যাল সায়েন্সের যে সিলেবাস বা পরীক্ষা যে হয় আমাদের সোশ্যাল সায়েন্স, সেখানে আমাদের চারটে সাবজেক্ট আছে, বাংলা, ইংরেজি, ইতিহাস এবং ভূগোল। তো ওদের দাবি হচ্ছে বাংলা, ইংরেজি যেহেতু আছে, সেখানে ককবরক ভাষাকেও অন্তর্ভুক্ত করা হোক। তো ওদের দাবি আমরা শুনেছি এবং আমরা ওদেরকে এটাও বলেছি যে ওনাদের আগে বিভিন্ন সময়ে আরও সাত আটটা অর্গানাইজেশন এসে আমাদের কাছে দাবি জানিয়েছে যে মিজো ভাষাকে অন্তর্ভুক্ত করা হোক, চাকমা ভাষাকে অন্তর্ভুক্ত করা হোক, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাকে অন্তর্ভুক্ত করা হোক, ওরা দাবি জানিয়েছে। তা আমরা প্রত্যেকটা দাবি আমরা ডিপার্টমেন্টের কাছে পাঠিয়েছি, ডিপার্টমেন্ট গভর্নমেন্টের সঙ্গে কথা বলবে, কথা বলে ডিপার্টমেন্ট বিষয়টা সম্পর্কে সিদ্ধান্ত নেবে। এখানে আরেকটা কথা বলে রাখা ভালো, এর মধ্যে তিন চারটে সংগঠনের পক্ষ থেকে আমাদের কাছে ডেপুটেশন দেওয়া হয়েছে, যে ডেপুটেশনে বলা হয়েছে যে আমাদের এসটিজিটি পরীক্ষায় আমাদের তিনটে ভাগ রয়েছে, একটা পিওর সায়েন্স, একটা বায়োলজিক্যাল সায়েন্স আর একটা সোশ্যাল সায়েন্স। তো ওদের বক্তব্য হচ্ছে পিওর সায়েন্সের পরীক্ষা হয় শুধুমাত্র ফিজিক্স, কেমিস্ট্রি, ম্যাথামেটিক্সের উপর, সেখানে বাংলা ইংরেজি নেই। বায়োলজিক্যাল সায়েন্সের পরীক্ষা হয় শুধুমাত্র বটানি, জুওলজি এবং ফিজিওলজির ওপর, সেখানেও বাংলা ইংরেজি নেই। সোশ্যাল সায়েন্সের ক্ষেত্রে বাংলা, ইংরেজি, ইতিহাস, ভূগোল এই চারটে বিষয় নিয়ে পরীক্ষা হয়। তো তিন চারটে সংস্থা ডেপুটেশনে এসে আমাদের জানিয়েছে যে সোশ্যাল সায়েন্স নামে যে পরীক্ষাটা হচ্ছে, সেটার সিলেবাস পরিবর্তন করে আমরা যেন সিবিএসই এবং টিবিএসই, ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ এবং সিবিএসই, তাদের যে সোশ্যাল সায়েন্স, সেই প্যাটার্নে যেন আমরা আমাদের সোশ্যাল সায়েন্সের সিলেবাসটা করি। এখন সিবিএসইর প্যাটার্ন হচ্ছে সোশ্যাল সায়েন্সে সেখানে রয়েছে history, geography, economics এবং পলিটিক্যাল সায়েন্স। সেখানে বাংলা, ইংরেজি বা কোনো ল্যাঙ্গুয়েজ নেই। তো যে সংগঠনগুলো আমাদের কাছে দাবি জানিয়েছে, তাদের প্রধান বক্তব্য হচ্ছে যে বিষয়টা যেহেতু সোশ্যাল সায়েন্স, তাহলে সেটা সিবিএসই যে সোশ্যাল সায়েন্সের সিলেবাস রয়েছে এবং টিবিএসইর যে সোশ্যাল সায়েন্সের সিলেবাস রয়েছে, সেইটার সঙ্গে সঙ্গতি রেখে করা হোক। অর্থাৎ ওরা বলেছে সোশ্যাল সায়েন্স থেকে বাংলা, ইংরেজি এই ল্যাঙ্গুয়েজগুলোকে বাদ দিয়ে সিবিএসই প্যাটার্নে। This initiative by the TSF is an effort to give proper respect and recognition to the Kokborok language in the teacher recruitment process. Bureau Report, Chini Khorang.